Siapa penulis kitab Minhajut Talibin? Yaitu Imam Nawawi. Imam Nawawi, beliau mendapat kunyah Abu Zakaria, walau dia tidak punya putra yang bernama Zakaria. Dia punya kunyah Abu Zakaria, nama lakab beliau Muhyiddin karena beliau menghidupkan agama. Kemudian nama asli Yahya bin Syaraf An-Nawawi. An-Nawawi dinisbat ke satu perkampungan yang ada di pinggir kota Damaskus sekarang. Perkampungan tersebut perkampungan Nawa. Jadi Nawawi nisbat kepada Nawa. Boleh enggak dinisbat seseorang kepada satu tempat? Boleh, menurut kata Ibnu Mubarak, syaratnya bila orang tersebut pernah tinggal di daerah tersebut paling kurang 4 tahun. Imam Nawawi tinggal di Nawa itu 28 tahun. Jadi, meunyoe jak hana trok 4 thon tinggai saboh daerah, menurut Abdullah bin Mubarak atau Ibnu Mubarak, tidak boleh menisbatkan orang kepada tempat tersebut. Na geujak u Tarim 3 buleuen, woe ka At-Tarimi. Hanjeuet. Na jak u Yaman 2 thon, woe ka Al-Yamani. Hanjeuet. Jadi, baru jeuet nisbah ureuëng keu saboh nan teumpat, na pernah tinggai 4 thon. Nyan Ibnu Mubarak bak keu lôn. Lôn Zahrul Mubarak, kon Ibnu Mubarak. Jadi, hanjeuet na jak beuet meuseu u Zabid 3 thon ka woe Az-Zabidi, ha. Na tinggai pat meuseu lom di Hadramaut 3 thon 2 buleuen, woe ka Hadrami. Hanjeuet nyan, 4 thon paleng kureueng. Nyang peureulée neuk boh nan beumeuarab bacut dan woe, beutinggai nan meu 4 thon paleng kureueng. Mesir 4 thon, nyan woe pakai Al-Misri, na peue. Nyan na meunyoe jak. Nyang lôn na lôn jak Mesir 3 uroe, hanjeuet boh Al-Misri. Na lôn jak u Tarim 12 uroe, hanjeuet boh At-Tarimi atau Al-Yamani. Kecuali Yaman, Yaman Ibernun jeuet na peue. Ibernun. Ibernun keunan Yaman jeuet. Oh, kalem. Jadi Imam Nawawi nyoe gobnyan sidroe ulama yang luar biasa keberkahan geubri lé Allah. Dan nyan bukan hanya ahli fikih, juga ahli hadis. Banyak karya-karya Imam Nawawi dalam bidang hadis yang menjadi rujukan para ulama di mana pun belahan dunia sampai sekarang. Imam Nawawi lahir di pertengahan bulan Muharram tahun 631 Hijriah. Dan beliau tidak sempat kawin. Kenapa tidak sempat kawin? Bukan karena tidak suka pada perempuan, tetapi tidak ada yang mengingatkan beliau untuk kawin. Saking asyik dalam belajar ilmu, mutalaah dan lazatnya dalam mengembara mencari ilmu, sampai lupa kawin. Tidak ada yang mengingatkan. Jameun kan hana WhatsApp, hana soe pingat. Inoe na soe pingat. Pingat lé dayang teungku hana neuwoe-woe, na ureuëng tanyong. Jameun soe tanyong, hana soe tanyong, tanyong peue hana tawoe-woe dayah. Inoe hana dari tanyoe, tanyong lé ureuëng Belaradeh. Sabab nyoe zaman terbalik. Nyoe kheun Imam Haddad, "Hadza zamanun ukisat ahwaluhu," ini zaman terbalik keadaan. Nyoe jameun mon jak mita tima, jak mita mon, ureuëng balek. Mon ni ibeudôh mon jak mita tima. Jadi mon plueng, iplueng mon jak mita tima. Ka lé tima jak bak mon, ka mon jak mita tima. Balek keadaan. Nyan Imam Nawawi. Beliau meninggal tahun 676 Hijriah. Jadi lahir 631 Hijriah, meninggal 676 Hijriah. Umur beliau ada yang riwayat 45 tahun, ada yang 44 tahun. Jadi dalam usia yang sangat singkat, keberkahan Allah berikan luar biasa. Banyak karangan beliau yang tidak sempat beliau tuntaskan, termasuk Syarah Muhadzab. Syarah Muhadzab hana tuntas sampai bab muamalat, bab riba. Bab riba ukeue kon lé Imam Nawawi. Jadi, le that karangan-karangan Imam Nawawi yang tidak sempat dituntaskan karena beliau keburu meninggal usia yang sangat singkat. Dan Perlu diketahui juga bahwa beliau salah seorang waliullah yang mencapai derajat tertinggi, wali kutub, selama 3 tahun 4 bulan. 3 thon 4 buleuen geumat wali kutub lé Imam Nawawi. Wali kutub nyan hana peugah pilkada jih, cuman meunan meuninggai langsung gantoe. Para aulia di seluruh dunia nyoe na nyang geupimpin lé sidroe wali, nyang wali nyang menjadi pimpinan para wali-wali seluruh dunia. Ha, kon wali Aceh toe, seluruh dunia. Nyan geukheun wali kutub, baru gantoe lheueh meuninggai. Imam Nawawi geumat wali kutub selama 3 thon 4 buleuen. Kemudian, Imam Nawawi nyoe walaupun nyan seorang ulama sufi dan juga fuqaha, beliau punya ketegasan cit. Ente pikir ulama sufi jih meunan-meunan. Salah saboh cerita yang ketegasan Imam Nawawi, pernah ketika kerajaan Islam pada pertengahan abad 7 Hijriah dikuasai, yang berkuasa ketika itu oleh seorang raja, Al-Malik Az-Zahir. Beliau ingin memperkuat negara Islam ketika itu, ketika bangsa Islam ini jatuh akibat diserang oleh pasukan Tartar. Tadeungoe sejarah Baghdad, watée diserang lé pasukan Tartar nyang ubena kitab-kitab Islam, ureuëng Islam nyan dicok, ditot, ditiek lam krueng Dajlah, ukuran jih ilewati kuda dan unta ateueh krueng lagée jak ateueh tutu. Nyan dum le kitab karangan-karangan ulama Islam watée nyan dari berbagai disiplin ilmu. Na nyang berhasil dipuwoe barat tu. Dudoe dialih peugah nyan ileumé ata barat, padahai ata Islam dibuet keu ata barat. Jadi, lheueh keukalahan Islam karena diserang lé bangsa Tartar, watée nyan lé Malik Az-Zahir nyoe ingin geuneuk peukuat Islam, geupeusaho lah ubena ulama. Peusaho ubena ulama di Syam, takheun nanggroe Syam nyan roh Lebanon, roh Suriah, roh Yordania, roh Palestina, luwah that nanggroe Syam. Jadi, peusaho ubena ulama dari seluruh nanggroe Syam, geuyue peuteubiet saboh fatwa agar jeuet cok uang rakyat untuk kepentingan perang. Ketika semua ulama sudah sepakat dan menandatangani keputusan fatwa bahwa boleh mengambil uang rakyat untuk kepentingan perang, Raja Malik Az-Zahir tidak puas karena merasa ada salah seorang ulama besar yang sangat terkenal tidak hadir. Nah, kemudian raja tersebut menanyakan, "Apakah ini sudah lengkap semua?" "Oh, ada salah satu ulama yang tidak hadir, beliau disebut dengan panggilan Muhyiddin." Muhyiddin itulah Imam Nawawi. Akhirnya dipanggil Imam Nawawi. Sesampai Imam Nawawi di Istana Negara, beliau disambut oleh raja, karena raja mungkin ada satu harapan, ini adalah tanda tangan terakhir, ha, lheueh nyan ka disahkan undang-undang tersebut. Ternyata apa yang menjadi harapan raja ditolak mentah-mentah oleh Imam Nawawi. Sampai Imam Nawawi membuat satu syarat, "Saya mau memfatwa negara boleh mengambil uang rakyat, tapi ambil dulu perhiasan emas yang dimiliki oleh hamba tuan raja, 200 orang saja." Raja nyan na lamiet 1000 droe, masing-masing lamiet memiliki emas satu kantong besar. Jadi, kheun Imam Nawawi, 200 droe mantong méuh neucok bak 200 droe lamiet, hana payah man 1000. Pakai untuk keperluan perang, sisa nyang han sép cok dari péng rakyat. Bék awai lé bak rakyat. Dudoe barô cok ata raja. Han geutem lé raja nyan. Akhirnya Imam Nawawi diusir, tidak boleh tinggal lagi di Damaskus. Beliau memilih pulang ke kampung halaman, ke Nawa. 4 thon berselang tinggal di kampung Nawa. Ketika usia beliau 45 tahun, beliau menghadap Ilahi. Nyan adalah saboh ketegasan Imam Nawawi. Itu meunoe tentang ulama ban ka meutasawuf cut hana teugah lé. Ulama-ulama jameun teugah cit. Cuman mereka punya etika dalam ketegasan. Kon geureumpang-geureumpung maju.